Wah, masak loli. Nari kok masak daging dendeng lambok balado. Ko rabusannya agih air karambia, bawang putih, supade, langkue, dama, katumba dan asam jawa dan nawa abui tambahan daun salam. Banyak daun salam dah ada kan. Wa abui sampai air itu menyusut. Eko tadi jo tambahan garam jo seketek kaldu. Ko lado bawang merah sama tomat wa chopper konyo yang lah wa tiriskan. Aku tambahan loko si hijau-hijau permata ko kan. Jatuh goreng dagingnya. Gorengnya lambok senyo, ndak perlu kari yang iko tim yang indah di toko. Ladonya pun lah siap buat chopper. Kasa-kasa senyo kan. Habis tu di minyak yang sama goreng lo lado kolai kan. Kalau lah harumnya lah hilang bau langunya tu kan. Wak tambahan bekolai si permata hijau wak kan. Kalau ndak pakai ndak aja do kan. Biasanya sampai harum gitu lado ko harum ndak bau mantah lah do kan. Jangan lupa buat tambahan bumbu dari abusan tadi tuh. Kau masukkan dulu bumbunya. Habis itu rasuan kurang seberapa garamnya baru tambahan garam. Iko nak pakai penyedap lah dek tadi buah bui tadi kan lah pakai garam sama kaldu. Wak agih lah si permata hijau dan terakhir wak masukkan daging yang lah wak goreng lambok tadi. Tinggal diaduk-aduk dikacau-kacau sampai si minyak dari lado tuh lah meresapnya ke dalam daging. Bumbu-bumbunya, garamnya lah terasa sampai ke daging. Daging kok pun lah berasa, deknya tadi lah bumbu kan. Tinggal wak tambahan nasi ange sama sayur acar ataupun ulam senyo pakai timun dah aja do kan. Lah mantap banget tuh, lah siap wak untuk makan siang. Aku nyala jadi dendeng lambok balado. Selamat makan.